Eve gachendana, Queeveen on show, come Pordock in the kitchen. Agor on show, Tommy Lashley treed me na hauna, August Ovrishin, Bemidic Faker, Deireadh me na hauna, August Tussock me na Nollag. Ak on law in the Welshay a new on Okjugu, new on Nejugu, de me na hauna. Tommy begonin Teresh, Kupla den na Octri Issamula Harlean Ire me na hauna. Tá an planéid Venus le heiscin nóair tá an Green ag dul ina lí, tá an planéid Mercury tar éis puinte is fuide ó an Green a chrucant hana féin ach fiú nóir a bhí an Mercury ag a puinte is fuide ó an Green ní raibh mar ábalta é heiscint ó éireann tá an Mercury isteach an sin. Idir Venus agus an Green beagnach leaslí idir na gá réideanna sin ach fós faoin talún nóir atá an spéir ag gháil dúirlacha a gcóir míodan an seo in éireann ar nos. Ar an 7 lá, bhí an 6 puinte is irde, puinte is fearr a gcóir na Leonids agus cúpla denna kit dréige eile críochnaithe hana féin ach fós tá cúpla cín ag teach suas. Táid chun brú roigh go dtí beánín tar éis manaithe nó beidir beánín ribh manaithe timpeall manaithe ar nos chun cinú sin iad na Leonids le thuirtaréis a héideog beánín ribh manaithe sin ceart go leor. Tá na Taurids thuas an seo san réitlinn Taurus, san réitlinn den Taramh, agus tá siad na cín íochtar na cín has tá siad tar éis puinte is irde a shricint hana féin agus na cín chuig an seo na Orionids de agóir mí na hauna na Orionids hauna neadidir conas an bhadanach agus an gcuileann a chur le chéile an sin ach an bheith a thugtú lá de mí na hauna tá 6 puinte is irde fósaigh teacht ach le trí dréig trí cliche ag shricin ag etalt tríd an spéir i gach ór. Níl se sin ráta anna ard má féic míad síos an seo a gcóir na Monocerotids freisin tá fuinte is irde fósaigh teacht ar an bheith héanú ach anna sais másca tá seans go bhfuil míid chun eiscint na céadte dréige ó an cid dréige seo ach tá seans go bhfuil míid chun nó cuaig nó sé eiscint freisin tá sé anna dachar cinú céin sort ci atá míid chun áilt ó an cid dréige sin agus an seo na Leonids ní féin míid a lán dréige ó na Leonids chúscadí beidir fethe ach an rud speisialta méallir na Leonids ná an méid de na réaltaí ag titim an méid denna meteor denna clocha seo a phléascin san air a gléitir bólides orthú na dréige a phléascin nóir atá siad ag titim tríd an air agus féin míad a lán dómh siúd ó na Leonids an seo ach tá na Leonids thart. Tá an puinte níthe an puinte is irda ach shric tá Jupiter tar éis shricint an puinte ina bhfuil Jupiter díreach ar an taobh eile den domhan i gcomparáid le an Green tá mu chun buint na cithna dréige sin ach má tá míad ag fécint ar Jupiter an seo nó gan é puinte é faoin géad lán anna cosúla an ghealach nóir tá an ghealach lán agus má brú míad a roigh sin céad faoin géad. Fósaigh teacht ag fécint ar na Ifrica seo ach ceapam go bhfuil an puinte ina bhfuil Jupiter díreach taobh féidir den sricte a gcuin hana féin ach tá sé seo ag rá céad faoin géad an seo ar an 26 lá de mí na hauna agus dábhrí sin fós ag teacht suas. Nóir atá an ghealach lán díreach taobh féidir den sin an ihe ina bhfuil an ghealach ag a puinte is gila an ann den mí ina fécin an ghealach comór is a déiteach sí eiscint agus nóirtá an ghealach lán tá sí linn an ihe ar fad ó an Green ag titim na lí go dtí an Green ag éirú arís. An rud céine le Jupiter nóirtá Jupiter lán agus na planéidí eile ná tá planéid nó an ghealach díreach ar an taobh eile den domhan i gcomparáid le an Green beg an planéid sin nó an ghealach sin nó péród sin linn an ihe ar fad. Gléimid réideanna ar, well,
beagnach gacrod tá beagnach gacrod raid agent nóir tá ag fécinn ar an spás fécinn ar an spéir cosúla seo tá ag fécinn ar réaltaí agus planéidí agus chocha ulchocha san spás coméid rudí cosúla sin tá siad go léir raidna mátá rud éigen ag eiceailt tríd an air agus ní lis go cáiltá sé léitir UFO arthú as béirla ach ag athrú sin go dtí gaeilge raid in etald in ahananta. Raid ag etald in ahananta rud éigen cosúla sin. Táid chun brúach gotí an tua inis agus begáí na raig gotí tusach mí na Nollag. Thusnig mí na hana ar ceann donna léhananta rátha. Ihe hana nó an céad lá de mí na hana sin ceann donna léhananta rátha. Nú ceann donna léhananta tras catharú. Tá na léhananta catharú na cín eile an cónacht agus an Greenstad na íhananta sin. Agus tá ag teach suas go dtí an Greenstad. Beg an Greenstad ar an fehéanú nó an dar lá is fehéid de mí na Nollag sin an mí ina bhfuil mid ag well, níl mid ag tosnú mí na Nollag fós ach tá ag dul dro mí na Nollag agus tá chun brú raig an seo go dtí beidir leaslí tá chun brú raig go dtí lá Nollag an lá Nollag an fethe cuaigú. Ní hé an Greenstad nó Péród ach fós is lá cáúla an fethe cuaigú lá de mí na Nollag. Sin Venus go bra ard san spéir agus Saturn tá Uranus fós ann agus Jupiter. Agus go háirithe inis tá mátá ag fécinn a raig mí na Nollag. Tá míad thar an puinte ina ra Jupiter díreach té fear den down agus dábhrí sin be Jupiter thuas rivetain an green in a lí. Nóirtá an spéir fós geall níl muid ábalta eiscint ach tá Jupiter an sin. Thar an talún ag an am seo den bhléin agus nóir brúmíad a raig beg Jupiter linn an ihe ar beagnach an ihe ar fad ach go ggur tusach an ihe cinnte. Mátá Jupiter chuas rivetain an green in a lí beg Jupiter sias riva Irene an green ar maden sin go an gelach mátá an lut is títhe ní beg an le gelach a god ar maden agus an slí eile timppel freisin. Ag dul tríd an ihe an seo, well, má tarangómid sir beagáín ag fécint ar ihe Nollag. 8 o'clock, beagnach 9 o'clock, 10 an 8. Agus tá na flanéidí sin go léir chuas. Ní ben ní ábalta Mars agus Venus, ó beidir ben ní ábalta Mars agus Venus eiscint ag an am céna muna bhfuil éon rud a god timppel congra go dtí an talún muna bhfuil éon ferganibh nó crin nó éon rud cosúla sin I do slí. Ach beg sé dachar go leir sin a dhéanamh agus nóirtá an Greenig teach suas mar dormid beg Jupiter ag dul ina lí nóirtá an Greenig teach suas ba cógmach Mars ling fós an planéid Deireadh sin an ghealach anna congra go dtí an ghealach nua agus massam go beg an planéid Mercury ag teach suas ar maden sin é. Agus seo Mercury ón tua ach ní beg an Mercury le heiscint nóir táid ag beagnach 9 o'clock ach an seo ag 8 o'clock ar maden agus tá Mercury an ghealach agus Mars le heiscint. Bug an Mercury an tapa má tarangómid sir go dtí níos congra go dtí tusach mí na Nollag beagnach leaslí tríd mí na Nollag tá Mercury fós ann ach go bhfad níos dachra le heiscint. Ag beagnach deire an mí beg an flanéid níos fuide ón green agus an sin ag titam ar neis cong go dtí an green nóir táid ag bugaisteach go dtí anar. Mí na Nollag an caicís ag deire mí na Nollag ar é nós na gá seachtain sin é an am chun fécint ar an planéid Mercury. A gcóir míad san an seo in éireann mátá tú ar de léhananta sira Nollag seachas na léhananta sira saora mátá tú ar na léhananta sira na Nollag ag an nóméid seo a gcóir mí na hana má taonn tú ar sira a gcóir ihe hana beidir mátá tú san Spáin nó san Afric a gcóir ihe hana a gcóir deire an mí seo go cór go mbeadh tú ábalta Mercury eiscint nóirtá an green ag dul ina lí ach mátá tú gramathe an seo in éireann beg Mercury le heiscint ar an maden nóir táid isteach go dtí mí na Nollag. Táid thnáis I mí na saona inis ach bhí mé ag iarraigh fécint ar cúpla denna cidréige atá ag teach suas gur mí na Nollag ionach chus go dtí beidir lár an mí cosúla seo
agus tá níos mó cidréige le teach tá siad go léir chús an seo. Tám chun seo eile a chur le chéile I caint méler na cichanna seo. Seans má go beg an seo sin as béla nóir tá míad laistigh de mína Nollag agus ag freisin ag caint méler an Mercury margin agus cúpla den rudí eile atá teach suas ach tá a lá an cichanna dréige. No chud is módómh is cichanna dréige beag iad sais mion cithe atá ann ach tá cúpla dómh beagání níos mó agus beagání níos cáúla a féiceir sin a ggur na Geminids céad is chuige. Ben ag tanúla sin I lár mína Nollag agus I gcónaí bím ag ceistú na ihreacha seo céad sa chuige sin ihar ionach agus beag méid tanúla sin ach beag méid réig a ggur ihar beag méid olaibh a ggur ihar a bhad níos ísle freisin. Sin cúpla den rudí atá ag teach suas ag teach tar náis go dtí an nocht tá tú ábal de eiscint go bhfuil na cichanna dréige á athrú go mór ó Deireadh an mí seo go dtí tasach an mí seo cuain ach beag níos mó fiúisina ag teach méler an mí seo cuain nóir bhfuilmid ann. Gur amachagad asach fécint an físeán seo má buin tú tanmhas déon cinnte go brún tú an canapa a deireann go bhhaile an físeán seo agus mar a bhiste leat le stálaí dhéanamh chuig masíh YouTube déanann sé sin takeíocht dom chun níos mó fiúisina cosúla seo a crothú. Freisin má tá fána ort beagáín den óla seo a léamh tá an óla seo scríofa masíh idirlína cuivíns content.ie. Gur maithagad asach fécint a ríis agus is dólam go feic méthú thar náis an seo an céad eile.